We MCA wa Buthuguchi Central Douglas Mutea neethiritwe akimeneria asiasa baria akuuga noka bakugeria kwathurana ngavana Kawira Mwangaza na munini wawe Mutuma Ntwithinkia. Mutea ni akenerete itagaria ria munini wa ngavana Mutuma kwithirwa agicumiria na kutheria ati gutina thina gatigati kawe na ngavana Kawira, na nkuruki kwithirwa akiorota mubunge wa Tigania East Mpuru wa Buri na kumuria atige gweketha mama kenda ethirwa akiritira Amiru ngugi. Mutugi Kare na riboti iji. Igoro nyuma ya munini wa ngavana aja kaunti ya Meru Mutuma Ntwithinkia gucumiria na kuthambia rira ati we ngwataniro yawe na ngavana Kawira Mwangaza nigwete miri na bakaritaniria ngugi na njira cionthe kuguna mukari wa Meru. Nandi narua akiaria mathikone ntere cia Nyweri MCA wa Buthuguchi Central Douglas Mutea nonene gukenera itagaria riu ria Ntwithinkia ria gucumiria kuuga umwe bwa mantu. MCA Mutea agiita na mbere kumeneria atongeria baria bagwitithia ngutu cia kumenithania ngavana Mwangaza na munini wawe. Icho icho ituraigagua kwina andu andene, Ntwithinkia na ngavana wetu. Butiraigua mantu jau, lakini igoro indironere our deputy ngavana okira, auga iu cionthe ciari mbio propaganda. Ituthikirite? Nio utiumba kuuma gwaku wambiria kuja ukiuga, nje Mutea baramenanire na mwekuru owe, na history ukwaria njirene na ariku? Na au mwekuru na Mutea ukona bauma ara kairi bathithia anniversary andu jungi, ni atia ukaigua? Te ugacokerwa inthao? Ii, igoro bwana Ntwithinkia ararungamire auga we ibakari bwega na no support ngavana. Miaka ni 10, mantu jakare bwe. Nkuruki kiri MCA Mutea naugite ngavana wa thai wa Meru ni Mwangaza na guti na ungi, akiuga bo nio bagwete na barikia na batimakua ni mutongeria kinya uriku. Abua bwina ngavana ungi, koguo bwaere ngavana Kawira kura, indi abukwinainira mbi. Akorwo guticwa ni ibiri? Hapana, tusitishwe. Au angi, abwe na MCA ungi, to Mutea. Ii, nandi tutiangi ka twina ko bwi miaka 5 ithire, Kristo etu atacoka twone uria tukathithia. Ti sawasawa antu betu? Kinya kagitene gaka mpathu gatigati ka ngavana Mwangaza na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi ciitite na mbere kumata, MCA Mutea noritie mubunge Mpuru gutiga gweketha thirikari ya kaunti, akiuga kiria abati kuthithia kwa igita riri ni gutetera gicigo mbunge kiawe na aria kiri thirikari nene kione mirandi nkuruki. Bau ibatigane na ngavana, antu ba Kibiri ibatigane na ngavana, naewe miaka ewe aite ngugi, natwi tucukumite nyuma au, mantu jetu jakare bwega. Ambuge the national government ja ba Mpuru ibatigane na ngavana. Ibete bacwe into naaria iguru, baturetere naaja, tumbe ukara bwega, kana gwi kingi bukwenda antu betu? Guti kingi. Muthiene MCA Mutea akerekithiria mbeu mbithi, na augite we agacitaniria na ntaira cionthe cia kurwana na ndawa cia mbugita wandine yawe. Mantu jegie drugs, ibageretie guchukumana nacio, na imbiji seminars ibukuthithia. Na nkuromba chiefs betu indaberire, I will support them. Muntu wonthe ukethirwa akienderia nchobi iria cia ibango cia nkunkuu, indi tayari gusupport our chiefs, tumbe kwithirwa twithirie nchobi iriku? Iu, nikenda ana betu bomba ukara bwega. Impambiritie program ya kuthithia tournament ya Mutea Foundation ya mubira, nikenda tumba kuona these young people are busy. Kuuma Nyweri wandine ya Buthuguchi Central, gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.